G'awˇ yaꞈ suhˉ k'ai a kawˇ shiˉ mvuh paˍ awˬ chiˉ k'awꞈ te ca chaw ngaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, paw a ve chaw ngaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, oˇ, a lawˬ e laiˉ, maˍ k'oˆ teˇ a lawˬ e laiˉ, paˍ ehˉ nawˬ, ehˉ paˍ, oˇ mehˬ jaˇ mehˬ ngaw mehˬ awˬ viˉ na teˇ hpaˍ, nawˬ heh maˇ k'awꞈ te leh, ca k'awꞈ caˇ laˇ-oˆ. Awˬ viˉ na teˇ hpaˍ ngaw mehˬ, htaˇ mvuhˇ miˬ cawˬ k'o chaꞈ leh g'a caˇ. Ngaˬ viˉ paˍ te caꞈ laˇ ve, ngaˬ viˉ paˍ saˍ laˍ lehˬ, bon hkawˇ shiˍ hkawˇ tiˇ maˍ ve maˇ heˆ, shu awˬ pon keh te caꞈ g'a ve ngaw. Lawˬ toˆ kaˉ te. Aˉ hpiˍ ke laˇ ce laˇ yaˇ cawˬ. Mehˬ law laˇ shawˉ a mawˬ tcuh k'aw caˇ ngaw ve. A lawˬ e laiˉ bawˬ. Awˬ chiˉ awˬ chaꞈ meh meh cawˬ ve mehˬ. A mawˬ aˉ cawˬ meh dawˇ a. Hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve maˍ laˇ ve ngaw chaw. A lo hk'aˬ nyiˇ ceuˬ ve le. Chi ceuˬ mehˬ. A lo mehˬ jaˇ mehˬ jaˇ. Ngaw mehˬ jaˇ mehˬ nawˬ heh oˬ, ca k'awꞈ caˇ laˇ-oˆ. Yaˇ shaw leh ve ngaˬ teˇ leh caˇ shaˍ. Ngaw ngaˇ nehˬ le chaw, ngaˇ gaˇ la nehˬ teˇ hpaˍ ve paˍ bon nehˬ ve Laˇ huˍ baꞈ te hkawˇ. Chi ve awˬ ngaˬ saˍ ma, hk'e le hk'aˇ lo chehˇ, ngaˬ saˍ ma na htawˇ, laˇ awˬ hk'aw piˇ hk'oˆ htaˇ maˇ haiˉ k'ai daꞈ hk'awꞈ hk'oˆ laˬ laiˉ naˉ. Laˇ shaw hk'aw hpawˇ caˇ ve hpaˇ hpaw htaˇ hk'awꞈ hk'oˆ, เจริญขึ้นเรื่อยๆ ในที่การงานตำแหน่ง และก็รับใช้พระเจ้าด้วย Awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ sheh paˍ te caꞈ te taw ve kehˬ. Laˇ huˍ yaˇ mehˬ jaˇ ve lehˬ chi ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve caˇ tuˬ ceuˬ ve lehˬ, hk'a biˇ leh ve awˬ ceuˬ lehˬ chi ve yoˬ. Ngaw mehˬ. Maˇ k'awꞈ a teˇ hpaˍ awˬ pon htawnˍ maˍ ve chehˇ chi ve. Ngaw mehˬ. Ngaˇ nehˬ teˇ hpaˍ te hk'e leh lawˇ k'a nehˬ lo ca shawˍ ca te laˬ hk'e lawˇ k'a taw laˬ hk'e teˇ hpaˍ. Mehˬ jaˇ lo yaˇ shaw a miˬ ha le, chi teˇ pun ve shehˉ pun gaˇ hk'e ngaˇ nehˬ chi hk'e te caˇ. A lo chi le hk'a pehꞈ chehˇ yaˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ na awˬ ce awˬ hk'aˇ awˬ hawˬ ha teˇ hpaˍ ca leh ca hk'e, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw hkawˇ shiˍ pun jaˇ ngaˬ ve ngaˬ na ngaˬ ce ngaˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˬ ha teˇ hpaˍ.